Beth amser yn ôl, mi ddarllen llyfr ar ddringo Everest. A buon iawn does i ddeall bod angen y buscamp arnyn nhw mwyn dringo yn llwyddiannus ac aml i wersyll arall ar y daith i fyny i'r copa. Oddi yno, oedden nhw'n cael hi adnoddau i ddringo. I fanno oedden nhw'n dod i orffwyso mwyn dringo'n uwch. Ac heddiw, wrth i ni edrych ar y llyfr Joshua, byddwn ni weld bod angen gwersyll ar yr Israeliad hefyd, pobl ddiw. Dyna oedd Gilgal. Man lle codwyd golofn o ddeudda carreg, cerig oedd wedi codi o welyr i Orddonen, pan oedd y genedl yn croesi drosodd o'r anialwch i wlad yr addewid. Colofna wedi gosod gan ddiw ac wedi gorchymyn i Joshua i cymeryd nhw i rhoi nhw yn Gilgal ar gyfer cofio'r arglwydd ei weithredoedd yn ei dwyn nhw allan o'r Aifft. Ac hefyd cofio am daith yr anialwch a chofio y fuddigoliaeth oedd o trwodd i dir sych wedi 20 mlynedd o groesi o fod yn crwydro'r anialwch. Mi ddoth Gilgal yn fan arbennig yn droedle i'r genedl yng Ngwlad yr Addewid, ond mi ddoth hi'n fan hefyd lle oedd yr arglwydd yn ymwneud â'r bobl yma. Yn fan lle oedd yr arglwydd yn ei trin a'i trafod nhw, yn fan lle oedd yr arglwydd yn annog ei ffydd nhw, yn fan lle oedden nhw'n gallu dathlu gyda'i gilydd gras diw tuag ati nhw. A oeddech chi, da ni gyd angen yn Gilgal. Pob un ohono ni. Da ni angen yn Gilgal personol. Man lle da ni'n cyfarfod â Duw. Man lle da ni'n gwrando yn astryd ar ei lais o. Man lle da ni'n galw ar ei enw fo. Man lle mae o'n gallu ein trin a'n trafod ni. Yn wir, mae'r Gilgal ma'n hanfodol i'n bywyd ni. Trwy fod yn Gilgal, da ni'n gallu meddiannu y bywyd llawn ma sgyn a gan yr arglwydd ar ein cyfer. Trwy fod yn Gilgal, fama da ni'n cael dal gafal yn yr addewid o fywyd tragwyddol sydd yn dod i ni trwy Iesu Grist, ein arglwydd ni. Ac felly, da ni am edrych ar yr hyn yn digwydd yn Gilgal yng nghyfnod Joshua, a cheisio dysgu chdig o wersi ohono fo. Yn gyntaf, roedd Gilgal yn fan i gofio'r arglwydd a'i weithredoedd. Roedd o'n fan hefyd, yn ail, roedd o'n fan y dechrau newydd gyda'r arglwydd. Dechrau newydd i'r bobl wedi crwydro'r anialwch. Yn drydydd, roedd o'n fan i glywed llais yr arglwydd. Ac yn bedwerydd, roedd o'n fan i ddathlu a moli'r arglwydd am ei fendithion iddyn nhw. Yn gyntaf felly, lle i gofio a chryfhau ffydd oedd Gilgal? Profiad braf di edrych ar lyniau fo'r plant. Fo'r wirion erbyn hyn, ond pan oedd y plant yn llai edrych ar lyniau teulu. Ac fyna fydda'r plant yn gofyn cwestiwn, fel mae'r wirion yn gofyn cwestiwn ar rwan. Pwy di hwnna? Lle roeddach chi fanna? Ac wrth i mi edrych ar y lluniau, mae fatha'r cyfnod tynwyd y llun yn dod yn fyw i mi. A'r digwyddiad yn dod yn fyw i mi. A phethau o'n i'n meddwl o'n i di anghofio yn dod yn real iawn unwaith eto. Mae'r arglwydd yn gwybod yn tueddiadau ni anghofio. Hydnod i anghofio fo. Hydnod anghofio i weithredoedd o. Anghofio i ofal amdanom ni. Felly, be mae'n ni'n neud fo'r Israeliad? Mae'n gosod man iddyn nhw lle iddyn nhw'n cael ei atgoffa ohono ef, o'i weithredoedd nhw, o'i ffordd o ddelio o nhw. Mae'n gofyn i Joshua o falu bod yna 12 carreg yn dod o welyr i Orddonen ac yn cael ei gosod yn Gilgal. A fanno byddai'r cenedl yn dod gyda'i yn hen ac yn ifanc gyda'i gilydd. Fanno y byddai'r genedl yn adrodd hanesion ymwneud Duw â nhw. A hanes eu cyndatau, Duw'n galw eu cyndatau Abram a Jacob. Hanes yr Aifft a'r cam drin creulon. A'r bygythiad i ddyfodol i cenedl nhw. Rhaid oedd adrodd hanes dihangfa hefyd o'r Aifft. Adrodd hanes Owain y Pasg a'r GWADD a'r Bysg y Drws. Ac adrodd hanes tris yr anialwch. 20 mlynedd o grwydro oherwydd i anffyddlondeb nhw, i gwrthod credu nhw, fod Duw'n gallu rhoi gwlad yr addewid iddyn nhw. Ac yna, ar ôl 20 mlynedd cenedlaeth newydd yn codi, adrodd y stori honno am bobl ffydd o'r newydd.
yn cael mynd i mewn a meddiannu gwlad yr addewid. Mae'r cofio yma mor hanfodol. Adrodd mwyn annog ffydd. Adrodd mwyn i nhw sylweddoli mor fawr yw'r arglwydd, mor dda yw'r arglwydd. A da ni na angen yn Gilgal. Da ni angen cofio. Dydan? Da ni angen cofio'r arglwydd a'i ras tuag ato ni. A mae gynnon ni'n stori i'w dweud, stori personol, ein tystiolaeth personol. Ond mae gynnon ni hefyd yn hanes ni fel pobl. Am ein trienni ni'n gaeth i bechod. Ac angau yn ein bygwth ni. A ni'n enwan ac yn ddim adferth yn ei erbyn o. Ond da ni'n cael yn atgoffa yn efengyl gras Iesu Grist. Da ni'n cael yn atgoffa am oen Duw. Yr oen yma roeddwyd yn aberth drosom ni ar Galfaria. Dyma be mae'r gair ni ddweud ni. Chi'n cofio Ioan Fedyddiwr yn dweud wrth i ddisgyblion? Fel hyn mae'r adnod yn darllen. Tranodd gwelodd Iesu yn dod ato a dwedodd, dyma oen Duw sy'n cymryd ymaith bechod y byd. Cofio'n hefyd, eiriau'r adnod gyfarwydd yna, do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi unig fab mwyn i bob un sy'n credu yn ddwyaf, beidio mynd i distriw, ond cael bywyd trygwyddol. Da ni'n cofio hefyd bod y gair mae'n llawn o rybuddion. Pwy bynnag, medda Ioan wrth ni wedyn, pwy bynnag sy'n credu yn y mab, a mae bywyd trygwyddol ganddo. Pwy bynnag sy'n anufudd i'r mab, ni wel fywyd. Ond y mae digofaint Duw yn aros arno. Pan da ni'n myfyrio ar y groes, da ni'n cael yn herio i edrych o'r newydd ar Iesu Grist ac i ymarfer ein ffydd yn fo. Cofio, diolch yn ddigon i ni just canmol yr eithon blaen ni. Doedd ddim ddigon i Israel bwyndau plant i Gilgal a just canmol yr un oedd wedi digwydd o'r blaen. Oedd yn fan hefyd, oedd yn annog ffydd. Oedd y cofio yn annog ffydd. Mae rhaid i bob un ohonom ni dros o'n hunain ymarfer y ffydd na'n bydd. Dwi'n cofio gorau mynd i abseilio rhyw dro. A do'n i ddim yn rhyw awyddus iawn i fynd, ond oedd rhaid dringo, gollwn yn hunan i lawr yr ochr y serth yma, ar raff. Ac oedd pawb yn canmol y rhai oedd yn mynd ar y blaen. Canmol nhw am wneud y gamp o gamu yn ôl dros y dipyn a disgyn i lawr yn ofalus. Ond roedd rhaid i bob un ohono ni fynd dros o'n hunain, dros y clogwyn, ac ymarfer y ffydd a cael yn gollwn ar yr haff. Felly mae efo'r efengyl yma, ynddo? Da ni gyd yn gorfod ymarfer y ffydd yma. A mae Gilgal yn fan i atgoffa ni o fawredd Duw, o gariad Duw, o allu Duw, o nerth Duw. Ac i annog ffydd ynom ni ac yn gilydd. Yr ail beth sy'n digwydd yn Gilgal, i fod o'n le dechrau o'r newydd. Profiad da di dechrau o'r newydd. Ni'n hoffi yn yr ysgol cael dalen lan weithiau. Wedi gwneud llanast o'r dalen. A fydda'r athro gafal yn y dalen a rhoi ti yn y fasged. Ac o'n i dalen lan i mi. Ac oedd hwnna'n brofiad braf cael dechrau eto. Fel mae ar y cyfrifiadur mae'n help gael y deletes na. Yr arwydd deletes na. A mae'r pethau chi wedi wneud, wedi gwneud y cangymeriadau chi wedi wneud, jyst yn diflannu yn llwyr. Yndi, mae dechrau newydd yn brofiad braf iawn iawn. A dyma be mae'r arglwydd yn ei gynnig i ni'n de. Dyna be mae'r croes Calfarian i ddweud wrtho ni. Bo' na ddechrau newydd eto. Sa chi'n mynd i Coventry ac i'r Gadeirlan yn Coventry, a'r hen Gadeirlan gafodd ei bomio yn ystod yr rhyfel. Sa chi'n gweld croes dau bren oedd wedi rhyw fyd losgi, wedi cael ei rhoi wrth ei gilydd ar siap croes. Croes o arwydd o a ddechrau eto, croes sy'n arwydd o maddeuant, croes sy'n arwydd o cymod ac yn cymell cymod a phobl ei gilydd ebyn heddiw. Dyma oedd Gilgal i Israel.
troedle newydd yng ngwlad yr Addewid. Dyma ddechrau newydd wedi anufudd-dod yr anialwch. A da ni gyd yn ymwybodol o fethu, tydan? Ni gyd yn ymwybodol o simsanu wrth gerdded y ffordd. Ni gyd yn methu yn ein perthynas â Duw. Da ni'n mynd i gario yn holl feddwl, yn holl ners. Da ni'n methu'n gilydd, da ni'n siomi'n gilydd. Da ni'n gwneud hynny mewn geiriau, da ni'n gwneud hynny mewn gweithredoedd. Mae'r byd yn llawn enghreifftiau rai angen dechrau newydd. Wrth wrando ar y newyddion, rydym yn clywed am wrthdaro parhaus rhwng gwledydd a'i gilydd ac o fewn cymunedau. Da ni'n clywed am anghydfod ar aelwydydd, anghydfod rhwng teuluoedd, anghydfod rhwng gwir a gwragedd, anghydfod rhwng plant a'i rhieni, anghydfod rhwng gweithwyr a chyflogwyr. Nes ges efengil Iesu Grist ydy fod yna ddechrau newydd i ni fo'r tad nefol. A dechrau newydd i ni fo'n gilydd. Dyma gawn ni'n Iesu Grist cyfle i roi ddoe a'i fethiant tu cefn i ni. Derbyn i faddiant llawn o. Cael dalen lan ganddo fo. Cwpl ma'n ofyn wrthon ni ydy ni gamu gyda go. Mewn edifeirwch tuag ato fo. Gadael yr anialwch tu cefn i ni. Camu mewn edifeirwch, camu mewn ffys. Medda'r gair yn efengil Ioan. Os dywedwn ein bod yn ddibechod, ydym yn twyllo ein hunain, ac nid yw'r gwirionedd yno. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddiau ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Os dywedwn nad ydym wedi pechu, ydym yn ei wneud ef yn gelwyddog, ac nid yw ei air ef ynom ni. Mae o'n rhoi dechrau newydd i ni. A mae'r ysgrythura yma yn llawn o'r arglwydd yn rhoi dechrau newydd i bobl. Dechrau newydd trwy faddeuant. Dechrau newydd pan maen nhw mewn galar. Chi mair yn yr ardd, ynddo, yn wylo. Mae'r Iesu'n dod ati a mae'n sychu dagrau mewn rhyw ffordd. Mae'n delio a'i galar hi. Ech chi'n cofio Pedr di gwadu'r Iesu 2 gwaith. Ac eto mae'n cyfarfod ac mae'n rhoi cyfle arall iddo fo, dechrau newydd iddo fo. A deitho fo bod nad oedd wedi gerddediad o gyda goddi mae'r ben. Chi'n ddau ar ffordd i maes, di colli bob gobaith ac yn meddwl yn cerdded i ffwrdd o Jerusalem ac oddi wrth yr eglwys. Oedd yno. A mae'r Iesu'n cyfarfod â nhw ac yn adfer i gobaith nhw ac maen nhw'n dychwelyd yn ôl. Damhegion Iesu'r ei fath, fod y dameg y mab ar fradlon neu dameg y 2 fab. Mae'r mab yn cael ei dderbyn yn ôl. Mae'n cymell y mab arall yr hynna i ddod yn ôl i mewn. Lle i ail ddechrau, da ni gyd i angen o. A mae'r arglwydd yn cynnig ail ddechrau ni, bob dydd gyda go. Roedd Gilgal hefyd yn le i'n trin a'n trafod pobl Israel. Mae mynd i'r feddygfa yn profiad rhyfedd ydi. Pan ydych chi'n aros yn eistedd yn disgwyl i fynd i mewn i weld y meddyg. Fydd yna bobl yn pasio hibio weithiau, a fydd bobl yn gofyn, sut ydych chi? A mae pob dweud, iawn diolch. Ond fydda hynna'n da'n byd pan sa'n ni'n mynd at y meddyg, na fydda? Efo'r meddyg, da ni'n gorfod bod yn onest. Efo'r meddyg, da ni'n gorfod dweud beth sy'n bod arno ni. A da ni'n gorfod gadael fo drin a thrafod ein hangen ni. A rhoi meddyginiaeth i ni. Rhyw fath o feddygfa oedd Gilgal chi. Man lle roedd yr arglwydd yn cyfarfod â'i bobl, yn delio nhw, yn eu harwain nhw. Fama nath o ddelio nhw a dweud, dwi eisiau rhaid fy marc arno chi. Pe ddigwyddodd yn Gilgal, wrth gwrs fe enwydwyd ar y meibion oedd wedi geni wedi dod allan o'r Aifft. Rhai oedd wedi bod geni yn ystod crwydro'r anialwch. Marc corfforol oedd yn cael ei roi arnyn nhw. I arwydd oedd bod nhw'n bobl y cyfamod. Yn y Testament Newydd, fe gawn ni ffordd wahanol o edrych arni hi. Yn gyd yn cofio dameg y Wynwydden, y wir Wynwydden, lle mae Iesu Grist yn dweud, mae fi yw'r wir Wynwydden, a chwythau yw'r canghennau,
A da ni'n cofio bod y canghennau diffrwydd yn cael eu tynnu ffwrdd, a bod y canghennau oedd yn dwy'n rhyw arwyddion o ffrwyth yn nhw, bod ni'n cael eu glanhau gan y gwynllanydd. Bod nhw'n cael eu tocio, fel bod nhw'n dwy'n mwy o ffrwyth. Hynny di, be mae Iesu Grist yn ei ddweud ydy, mae yna'n trin a'n trafod ni. A mae'r llythyr at yr Rufeiniaid yn dweud wrthon ni fel hyn. Y gwir iddew i ryw iddew cuddiedig, a'r gwir enwidiad yw enwidiad y galon, peth ysbrydol, neu llythrenol. Ac felly mae'r Gilgal ma'n fan lle mae Duw'n dweud wrth y genedl fy mhobol gyda chi. A mae'n fan lle mae o'n trin a'i trafod nhw, a'i harwain nhw. Mae o'n ei glanhau nhw, mae o'n ei cywiro nhw. A dyna'n Gilgal ni na. Man lle mae Duw yn delio ni, delio'n anghenion ni, delio'n gwendida ni, yn glanhau ni, yn pyro ni, yn sancteiddio ni. Dyna di Gilgal, mwyn i ni ddwy'n mwy o ffrwyth. Ofiwn ni mae ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddef garwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunan ddisgyblaeth. Nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel rhain. Mae pobl Crist, Iesu, wedi croesoelio'r cnawd ynghyd â'i nwydau a'i chwantau. Os yw ein bywyd yn yr ysbryd, ynddo hefyd bydded ein bychedd. Bydded ni'n ymgadw rhag ymynthrost, rhag herio ein gilydd, a rhag cenfi geni wrth ein gilydd. Ydyn ni'n gosod yn llaw Duw? Ydyn ni'n fodlon o'n trin a'n trafod ni bob dydd? Dyna di Gilgal. Ac hefyd roedd Gilgal yn le dathlu a llawenhau. Da ni gyd yn bobl sy'n hoffi dathlu genedigaeth, dathlu penblwydd neu briodas, dathlu cael gwaith newydd, dathlu pan mae'n tîm rygbi neu'n tîm pêl-droed ni yn ennill. Yn wir, mae rhai bobl yn chwilio am unrhyw esgus i ddathlu. Yn Gilgal, wnaeth yr Israeliaid dathlu'r Pasg am y tro cyntaf. Dathlu fod iddynt o waredwr yn Iesu Grist. Dathlu fel roedd o i gwared nhw o'r aifft. Yn Gilgal wnaethon nhw ddathlu bod nhw'n cael profidenteithio'n gwlad yr addewid unwaith eto. Wedi byw ar fanan yr anialwch. Mae'n beryg i ni'n fyw yn yr anialwch yn tydi? Yn lle bod yn Gilgal. Lle da ni'n profi bendithio'n Duw. Bod yn yr anialwch efo rwan sicrwydd yn hytrach na yng ngwlad yr addewid. Yn traed ar le cadarn, ar grau cadarn Iesu Grist. Yn dathlu fod gennyn nhw'n ei waredwr. Un a fu ar groes drosom. Yn dathlu fod gennyn ni'n gododd o'r bedd y trydydd dydd. Yn dathlu fod gennyn ni'n sy'n rhannu fuddugoliaeth a ni. Yn dathlu fod gennyn ni'n sydd â gofal amdanom ni ac eisiau'n harwain ni. Yn dathlu fod gennyn ni greuwr a creawdwr sy'n gweini ni. Bod ni'n dathlu, bod ni'n cael ei gwmnio a'i arweiniad o. Dyna di Gilgal i fod. Man dathlu hefyd. Felly, gadwch chi'n annog yn gilydd i gael ein Gilgal. Man lle da ni'n cofio'r arglwydd, a'i weithredoedd a'i ras. Chyn ni'n cofio am y dechrau newydd sydd i ni bob amser gyda'r arglwydd, wrth i ni droi ato fo. Gadwch ni ildio ein holl fywyd iddo fo, gael yn trin a'n trafod ni. Fel bod ni'n cael gafal ar y bywyd cyflawn yma, llawn yma, a gobaith y bywyd tragwyddol yn aros o'n mewn ni. A gadwch ni ddathlu bod gynnon ni waredwr ac arglwydd, a thad yn y nefoedd. Gadwch ni ddathlu bod gynnon ni Dduw gyda ni trwy ysbryd glân, bob dydd. Er clod i'w enw. Amen.